karelang familia. Jomar and John Matthew Rivera, Mark John and Rivian James Pineda, Kenneth De Leon, Winchell and Jasmine Magtoto, Miguel Olchondra, Joey and Joshua De Leon, Jenver Daaca, Arlene Manansala, Aaron Trinidad, Carl Suing, Andrea Katakutan, Princess Ortiz, Kyra Deirit, Rico, Bessie, Chen Chen Dueñas, Brian, Kobe, Brenda, Kurt Manlutak, Vangie, PJ, Dolly, Martin, Sofia Manlutak, Mon and Julie Between, Lian and Chris Gibson, Pierre and Simon Between, Lydia Tayag, Ronnie Gatus, Ning Faharit, Mario, Maricel, Crispin, Rizalin, Jeronimo Jr., Dina Gatus, Alan and Liza Kayanan, Joseph and Lizelle Zapanta, Edgara Gatus, Avelina Salonga, John Benedict and Nina Salonga, Boy Manabat, Roy and Remy Between, Mark Gianni, Sky Between, JJ Charmaine Emmanuel Between, Angelica Agnes Raymond Pabustan, Ronald Rolando Sinfrosa Fernandez, Francisco and Virginia Acordon, Rodi and Stella, Winifrida, Manuel, Epifania, Doc Mike, Liza, Marvin, Cherry Liangco, Prince and Michelle Tamondong, Mandrick, Micaela, Erica Liangco, Kennard and Anna King, Joshua Chea, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier, Melchor and Clarita David, Ryan and Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Victor and Bensi David, Santiago, Nereo and Jose Tantienco, Dominador and Say de Leon, Marilu and Rex Resplendor, Eric, Tush, Rosario Gozum, Juanito, Melissa, Jaime, Jasmine Serrano, Jerome Malig, Jade and Janela, Erwin and Erwina, Febrero family, Kim Mariano, Serrano and Cuenco family, Edwin Bailen, Sikat and Almario family, Veli and Lorna Steven Venconde, Peter and Aurora Turla, Ben and Glot Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jen Castro, Cheryl Regala, Alfredo and Alicia Kayanan, John Alfred, April, Aliana and Anika Kayanan, Angela Minaves, Rolly and Resi Manabat, Tess Nulud, Joel and Ann Yingco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Yingco, Nicolas and Amy Sikat, Teresita Renato and Rodrigo Cuenco, Wency, Bernal, Christian, Christopher, Cristobal, Cedric, Liza and Eleonora David, Feliciana Tubia, Oscar Bustamante, Beth, Bay and June David, Arlene, Nelson and Randy David, Lucy and Betty Danganan, Otis Riley and Audrey Laksa, Miguel family, Adolfo Garcia, Monri and Mario Marquez, Constantine, Bless and Chris Apimwar, Richard Paulo, Ray and Ricardo Giao, Pablo and Reynaldo Giao, Pineda and Santiago family, Ernesto Dabu Jr., Isa Marie, Irish Mercado, Maria Jean Canlas, Yuan Francis, Francis Joseco, Joan David, Justin Tamigno, Princess Delia Razon, Micah David, Lou David, Loren Liwanag, Joan Santiago, Nena Gozum, Lonnie Gozum, Yuan Claire Poseco, Iver Ocampo, Laverne and Maureen, Valentino and Teresita Cuenco. Para king mapasubaling kaladua da di Jude, Charmaine, Jesse Rodriguez, pamilya nang Apung Ading, Manlulu family, Rodriguez family, Joan, Ralph, Malcolm, John, Paulo, and Edgar David, Roselyn May Between, Teresita, Renato, and Rodrigo Cuenco, Wendy, Bernald, Christian, Christopher, Cristobal, Cedric, Liza, Eleonora David, Felicia Tubia, Oscar Bustamante, George and Marilyn Ninco, BM Tonton Torres, TJ Castro, John Mark Aberde, Randolph Latorre, Mayor Dante Torres, Paulo Torres, Boss Joe Mendoza, Abner Eugene Gozum, Bobet and Lenny Cruz, Boy, Maria, Auring, Sila, Jose, Resi, Puring, Tess, Rolly, Juanito, Miguel Cruz, Sean, Carlen and Luan Dizon, Andrew Maninang, Roel and Katrina Diwa, Jeff and Cecil Pineda, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Minerva Concepcion, Charmaine and Cariza May Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Rain Jasper Bisda, Cecilia Cruz, Christian and Jesselyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Johnson Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Willie and Irene Castro, Leo and Chris Sicharing, Jasmine and Bong Mineves, Romeo and Tess Lasco, Mercy and Jeffrey Rabadon, Francis Lasco, John, Gerard, and Ian Lasco, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Neddy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dali Manlutak, Jay and Patricia Carreon, Eliza and Brian Datu, Maria Aurora Yuzon, Patrick, Janina, and Miguel Rivera, Kyle and Justin Hinco, Jesse, Jonah, Rolly, Michael, Maria, Nanau, and Eliza de Mesa, JP and Joan de Mesa, Agnes David, Pedro Salvador, Felisa, Isaiah, Consorcia, Cornelia, Ruth Ann Hinco, Estrella Marie Ocampo, Vivian Lapira, Boyet Rexen, and Roderick David, Annie, Vichelle Santiago, Ralph, Hazel, John Romel, April, Rodenel, Carlota, Raymart, and Mariel Laika Manlutak, Maxen Chua, Pilar Ocampo, Mark Kenner, and Cherry May Faharit, Michelle Faharit, Arturo Torres Jr., Aldrin Aaron, Eliza Kayanan, Mark Leo, and Crisalin Gatus, Nova Niel, Nicole, and Nisha Ocampo, Jordan and Alan Pineda, Sally Santiago, Angelita Angeles, Karen, Juliana, Aaron and Alan Pineda, Royder Yabut, Eddie and Betty Ong, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Suthless, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody Gabriel and Micaela Young, Dewey and Irene Remedios Venus, Derek, Chris and Liza Pineda, Nel, Arlene and Ferdy Nuki, Lita Manarang, Tracy Cunanan. Para king malaguang kapaldanan di Mario Aguilar Senior, Beng Leonardo, Leonora Manlulu, Noel Tayag, Reynalda De Leon, Marites Ducot, Raul Lenny Gosum, Angelita Dabu, Crispin Gatus, Lisa Ri Sembrano, Jennifer Evangelista, Milagros Paquinto, Ronald Cristobal, Jonalyn Malyari, Abigail Jara, Richard and Gilbert Cuenco, Jenny Santos, Tiburcio and Anastasia Magsino, Teodoro Macaspac, Manuel Bustamante, Epifania Liangco, Melchor Aime, John John and Clarice David, Joe Tantenco, Lucia Flores, Adelaida Febrero, Marina Santos, Hyde Flores, Arceli Valerio, Flora Tambalo, Ken Ken Rosal, Jose Castro, Lorenzo Alipio, Danny De Jesus, Lilia Caneco, Cristel Alaya, Maria Teresa Pacatcatin, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Jerry Cruz, Nerita and Hermia Franco, Ricardo and Gemma Lacanilao, Jonalyn Regala, Gabriel Regonesi, Victor Manabat, Rita Chonco, Nerita and Hermie Cangco, Ricardo and Gemma Lacanilao, Lucina Taruk, Perfecto Pontanos Jr., Estelita Sikat, Ed Lapid, Jaina Canlas, Minerva Kayanan, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Joe Mark Yambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Masetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gosun, Enedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Gloria Lopez, Lucia Infante, Dionisio Cuenco, and Virgel Borlongan. Para king kapayapan ding kaladua da ri Faustino, Juana, Rodolfo, Ofelia, Abelardo, Segundina, Janet, Edilberto, Jay, Gabriel, Martin, Irene, Candelaria, Crescente Rodriguez, Estrella, Lino, Maria, Antonia, Pedro, Jose, Beatriz, Brigida, Emilia, Bartolome, Mendoza, Oscar Reyes, Yolanda, Florentina, David, Angel, Lutgarda, Gertrudis, Jeronimo, Maria Corazon, Felixberto, Ronaldo, Engracia, Norma, Rita, Manuel, Roland, Ben, Evin, Leonor, Bienvenido, Jose, Guadalupe, Felicidad, Eduardo, Delfin, Carlos, Beatriz, Maria, Erlinda, Nestor, Maximo, Wilmar, Cecilio, Encarnacion, Irene, Genaro, Eulalia, Macaria, Ernesto, Lorenzo, Josephine, Maria, Alex, Veronica, Carmelino Senior and Junior, Virginia, Jeremias, Mario, Demetrio, Perlita, Emelita, Jenibel, Conrado Senior and Junior, Salvador, Maria, Josefa, Fernando, Alfredo, Lydia, Raimundo, Dionisia, Ruben, Lourdes, Juana, Maribel, Roel, Alma, Nelson, Lydia, Tomas, Alfonso, Ramon, Jesus, Virginia, Anastasio, Marla, Ben, Milagros, Raul, Rosalina, Renz, Pedro, Paula, Rico, Valentino, Belen, Rosalina, Silverio, Ricardo, Eduardo, Normita, Dencio, Lita, Romeo, Elena, Sabina, Margarita, Francisco, Jonathan, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Mirna, Pablo, Catalina, Pascual, Ricardo, Rian, Noel, Abelardo, Juan, Elogio, Macario, Emerenciana, Ben, Kevin, Juan, Cecilia, Jose, Virginia, Carmen, Marina, Junior, Miguel, Pasencia, Corazon, Jerry, Cora, Noring, Pido, Ronnie, Jesse, Umbilina, Among, Popong, Eni, John King, Milagros, Catalina, Ernesto, Pedro, Berta, Marivic, Boy, Arning, Elvira, Pablo, Maria Luisa, Emil, Juanita, Rufino, Marieta, Orlando, Victoria, Felipe, Nicolas, Apolonia, Pablo, Hermilda, Herminia, Marivic, Antonia, Ising, Julian, Nicole, Carol, Oscar, Lino, Lito, Ben, Bening, Ipi, Agripino, Boy, Let, Gilbert, Jerry, Diding, Maka, Emerenciana, Salvador, Lucia, Regino, Jose, Danilo, Edgar, Claire, Frances, Librada, Clarita, Roding, Agustin, Erlinda, Melanio, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Claudia, Jose, Apolonia, JC, Drenz, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Homer, Godofredo, Marciano, Macario, Philip, Vincent, Paul, Christian, Felipe, Roberto, Nemerato, Glenn, Benito, Juliana, Segundina, Francisco, Miguel, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Pedro, Salvador, Felisa, Isaias, Consorcia, Cornelia, Abel Senior and Junior, Rosita, Nathaniel, Orit, Obstain, Juana, Dominga, Tarcio, Renato, Marilyn, Michael, Tim, Patricio, Sergio, Flor, Alejandre, Virgilio, Roland, Rosita, Federico, Alejandra, Cecilia, Milagros, Francisco, Angelita, Rogelio, Josefina, Francisco, Celerina, Paquito, Herminia, Paula, Crisanto, Jenalyn, Baby Clark, Trinidad, Roberto, Rogelio, Juana, Pedro, Regina, Rogelio, Jesus, Carmen, Edalia, Antonio, Sardonica, Vicente, Juliana, Fernando, Prince, Noah, Alexander, Felix, Arnold, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrude, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Cherry, Crispin, Charito, Pilo, Roman, Lusing, Jorelia, Marisol, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan Quintin Senior, Quintin Junior, Valenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonia, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirhilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Christina, Robert, Jess, Pascual, Mary Josephine, Hilda, Melchor, Nenita, Caroline, Joel, Danny, Carmelita, Isidro, Vicente, Alejandro, Benita, Regina, Chantel, A, Angelica, Emilio, Jose Russell Macaraig, Eustaquio and Felicitas Roque, Eda Beliti, Jacinto Jr., at ding maldang kaladua king purgatoryu, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, kanita, karapat-dapat a magmasusi kareting banal a misteryo, ganakan tala ngeni sisian ding kekatamung kasalanan. Ikang tutula karing sisising kaladua at magpakumbaba espiritu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang miturung mamatawad kaming 70 ukdung tsa pitu karing mikasala kekami, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang matulang mamatawad karing biasang mamatawad manyaman king lub da, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, king papatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ausan mu kami king kekang kasuyuan, ban isundu ing magligtas mung obra busal mi. Kapilan man sana, e na ke paimburisan ning kekang lugud. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, a mabie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Propeta Daniel. Tinuknang yang lalakad i Azarias libutad ning mapaling ornu at nganang menalangin, Alang-alang king kekang dangalan, e mu kami lalakwan kabang panaun, at e mu pupututan ing kasunduan mu kekami. E mu sa pagkaimut ing lunus mu kekami. Tupuran mu la sana ring pengaku mu king pakamalan mung i Abraham, i Isaac a talasuyu mu, at kang Jacob a ibpa ning banal a balen mung Israel. Pengaku mu karela ing dinan mu lang lahi a kasing dakal da ding batuin king banua, o ning balas king pampang. Dapot ngeni, O Ginu, meging pekamalati kaming bansa keti king yatu. Mabibie kami ngeni king kamarinayan, uli da ring kasalanan mi. Ala kaming ari, ala kaming propeta, o manimuna. Ala ne ngeni ing templu nung nu kami bibie kekang ain a durulukan. ain, sakripisyu, lamak o insensu. Ala mang lugal a pidinan ming ain, ban makapanyawad kaming lunus keka. Dapot ngeni, lalapit kami keka, king mitmung kapanyisian at kapakumbaban. Tanggapan mu ke sana agyang pang ala keng daralang a ain a durulukan a baka, o tupa, o libu-libung pipatabang biserung tupa. Tanggapan mu sana ing kapanyisian mi bilang ain sakripisyu keka, bang kanita makapamintu kami keka king mabilug ming pusu. Alang magibu karetang manalig keka. Inya manibat ngeni, tukyan da ka king mabilug ming pusu, samban da ka at purian. Maging maganaka ka sana at malunusan kekami. E mu kami paburen mangapakarine, O Ginu, iligtas mu kami king kapamilatan ning pamanyapat mung milagru, at kanita, pasibayu yang mipangaralan ing lagyu mu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. O Ginu, ganakan mu ing lugud mung e kukupas. O Ginu, ganakan mu ing lugud mung e kukupas. Ginu, ituru mu la sa kaku ring kekang dalan. Ituru mu la kaku ring kekang tuntunan. Ituru mu ku at tairan king kekang katutuan. Uling ika ing kakung Dios at kaligtasan. O Ginu, ganakan mu ing lugud mung e kukupas. O Ginu, ganakan mu ing lugud mung e kukupas, a ketapang minuna keka nang selita. Kalingwan mu na sa ing gewa kung kasalanan at kaynan inyang anak ku. Uli ning wagas a lugud mu at kayapan lub, e mu sa kalingwan, O Ginu. O Ginu, ganakan mu ing lugud mung e kukupas. Mayap ya ing Ginu at makatuliran. Tuturu ne ing tune dalan karing makasalanan. Darala la lang mapagpakumbaba king dalan ning katuliran. Karela tuturu ne ing tune dalan. O Ginu, ganakan mu ing lugud mung e kukupas. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, linapit ya i Pedro kang Jesus at kitang na, Ginu, makatapilan ke patawaran ing kapatad kung mikasala? Makatapitung ulit? Nganang mekibat Jesus, Ali, e makatapitung ulit, nune 70 ukdung tsa pitu. Uling ing kayarian ning banua kalupa ne ning metung a ari a mibalak manyingil king utang da keya ring ipus na. Mapilan la pamu ring ayaus na, inyang detang de ing metung karela a makiutang milyun a salaping pilak keya. Ala ya mangapamayad king utang na. Inya inutus na ning ari king pisali re, at pati na ing asawa na, at ding anak da, at ing sabla rang pibandian, ba yang makapamayad utang. Siniklaud yang ing ipus king arapan ning ari at nganang mekisabing mayap, Dinan yu ku pa pung ditak a panaun at bayaranan da kayu king sablang utang ku. Melunus ing ari Inya pepatawad na ing utang na at pepabure neng meko. Dapot kalwal na niting ipus, asalubung ne ing metung karing kalupa nang ipus a makiutang 500 a salaping pilak keya. Kinuelyu ne at saka ne sekal a batal. Nganang sinabi, "Bayaran mu ing utang mu kanaku." Siniklaud ya ing kalupa nang ipus king arapan na at nganang mekisabing mayap, "Dinan mu ku pang panaun at bayaranan da ka." Dapot e ya mebisa. Nune pepasukul ne anggang e makapamayad king utang na. Panakit da kaniti ring aliwang ipus, menandaman la. Inya minta la king ari at simbung da keya ing sablang milyari. Uli nita, pepayaus ne ning ari ing ipus at nganang sinabi, "Taung alang kwenta, pepatawaran da ka king kabilugan mung utang kanaku, uli ning mekisabi kang mayap. Sukat ka naman sanang mikalunus king kalupa mung ipus nung makananu ra kang linunusan." Mikalabkab ing mua na ning ari at pepasukul ne ing ipus ba yang magdusa anggang e ya makabayad king kabilugan a alagang inutang na. Nganang memupus Jesus king pamagsalita na, "Makanyan mu naman ing daptan na kekayu ning Ibpa kung atsu banua, nung ing balang metung kekayu e ya biasang mamatawad, manyaman king lub na king kapatad na." Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Forgive our sins as we forgive those who sin against us. Patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. Patawaran mu kami kareng kasalanan mi, anti na ning ikami man, pepatawaran mi la reng mikasala kekami. Nung e man pu aldo-aldo pangadyan yan, oras-oras tayang babanggitan at sasambitlan. Ing kutang, balu taya kabaldugan. Neng minsan ali. Pero nung talagang lawen taya itang parti na ning pangadi tamung the Lord's Prayer, or Our Father, O Ibpa mi. Pota pung pangadyan taya yan, anti tamu mung sasabian king Ginu, "Ginu, patawaran mu ku karing egana-ganang kasalanan ku, karing egana-ganang dewakan ku, karing egana-ganang gewa kung mali." Uling mematawad na ku naman karetang migkamali kanaku, mikasala kanaku, mekapanasakit kanaku. Or, pwede taya pu pung alilan, "Ginu, e mu ku patawaran, uling e ku pa mematawad." Medyo menaliwa ya pu, ne? "Ginu, e mu ku patawaran nung yaku mismu e ku biasang mamatawad karetang mikasala kanaku." Uyan ing amanuan tamu pu king pangading ita. Nanung nukarin buri nang sabian, aliwa ing Apung Ginu ing mumunang mamatawad. Itamu pa mu. O yang sasabian na pu ning pangading ita e. Patawaran mu ku, Ginu, uli na ning mematawad na ku. Buri nang sabian, bayu ta pa lumapit king Ginu, lilinis ta ne ing pusu tamu, at pepatawaran ta na la ngan ding e gana-ganang mekapanasakit kekatamu. Kanya kapatad, nung ika anggang ngeni e ka pa mematawad detang mikasala keka, e ka pa mamarap king Apung Ginu at manyad tawad kaya. Pota ibalik na keka, makananu da kang patawaran? Ika mismu, e ka pa mematawad. Kasala na pu ning dimdam tamung ebanghelyu, e pu wari? Ing ipus, menyad yang tawad, milyun ing utang na. Pepatawaran ne ning ari. Pero indang kalupa nang ipus, anyang iya mismu ing manyad tawad kening ipus a ini. Na kaibat-ibat na pang mipatawaran, 500 rugu ing utang kaya, nang gewa na, kinuelyu ne, tsaka ne sekalabatan ing kalupa nang ipus. Uling neng rugung ala ya rugung apamayad, pepasukul ne anggang e makapamayad king utang na. Anya makanyan neng pepayaus ning ari, ngana, taung alang kwenta. Kaybat da kang pang pepatawaran, sukat ka naman sanang mamatawad kareng kalupa mung ipus. Isip-isipan ku pin pu e. Ot kaya e ya mekapamatawad? Ot kaya 500 ing utang na, e ne pa rugu pepalampasan? Umu nang linub keng isip at pusu ku, mekad, e ne man talaga tinanggap kapatawaran ini pung alipan a iti. Mekad anyang siniklod ya arapan na ning ari, ay, bang kanita mu milabas ya, ay, mig-plastic ya, migkunwari ya, ay, migparalampu ya, kyak-kyak ya pa siguru. Anya dyang tawad. So, balamu ari, e naman talaga manyaman king lub na ing manyad yang tawad king kayang Panginuan. Kanya ya nang ating manyad tawad kaya, e mu naman manyaman king lub na ing mamatawad ya. King kekatamu pung karanasan, itamu pu, e ta kasi makanyan e. Lawen yu pu, potang itamu, board exam, mipasar ya ing anak mu, masaya ya ing pamilya mu, nanung gawan mu? Magmasungit ka? Mimua ka? Ali, magpa-fiesta ka, magtau ka. E gana-gana, sige, kumbiran mu. Bakit? Buri mung idakit ang tinggap mung grasya. Masaya ka e. Me-promote ka king posisyun. Ning me-promote ka, ikang masaya, ali, e gana-ganang kayabe mu king opisina, sige, ilibri mu. Bakit? Uling itang tinggap mu king sarili mu, e mu para keka, dadake mu reng aliwa. Makanyan ya pu ing nature ning tau e. Potang e mu alulan ing e gana-ganang tula at saya king pusu na, dadake na. Nya pin makapagtaka ya pu ining ipus, karagul a pamamatawad a tinggap na. Pero nang gewa na, ala. Kasi, e tutu itang miras a kapatawaran kaya. Kasi e ya naman tutung manyawad tawad. Ngana nining ebanghelyo, tatalwi nang parti, makanyan mu naman ing gawa na ning Ibpa kung atsu banua, nung ikayu man, e manyaman king lub yu ing pamamatawad yu kareng kapara yung tau. Sana pu, potang pangadyan taya ing Ibpa mi, itamu man sana, o yan ing pakaisip tamu. Na nung nukarin itamu man sana, minuna tanang mematawad, bayu tamu marap king Dios. And let me end with this personal experience. Ing pung seminaryo, atin pung pota pung mayaring school year evaluation. Anya pung seminarista ku, manibat pu high school, pre-college, college, theology, ing pung seminaryo ta San Fernando, inyang seminarista ku, bala pung final evaluation. Final colloquium, pota pung pagsabian na kami ning direktor, "Are you in or out? Misundu ya pa ing pamag-aral mu seminaryo o palwal da na ka?" Ikami ngan pu mikaklasi, karug-karug kami, potang ikami nang makalistang pagsabian na kami. At lugud na pu ning Apung Ginu, every year, sasabian na ning pari kanaku, ning direktor mi, "Misundu ya pa ing pamag-aral mu. E da ka palwalan." Malungkut ke pu, potang atin keng kaklasing papalwalan da. Uling yaku man pu, balu king sarili ku, e na ku man pu itang biasang-biasa, katamtaman pu, saktung mipapasar, saktung mikakabyus. Uling yaku pin, balu ke naman ing sarili ku, pero misadsad. Ngeni pung yaku na ing direktor, yaku na pung mamaus kareng seminarista, yaku na pung sasabi ngening, "Lumwal na ka o misundu ka pa?" Baluan yu pu, potang mag-evaluate kami, lalawen keng seminarista. Nung makananu da kung linawe ding pari anyang seminarista ku. Wa tutu, maina ku buntuk. Wa tutu, saktu ku mipapasar. Wa tutu, pasang-awa ku mu. Pero sidsad da ku. Ot mo yaku ngening direktor, nung maina ya man ing seminaristang ini, ot e ke mo sadsad. Ot e ke me pabureng balaus pa. Mekad ing ila mikaklasi, ya mu ing mitagan. Ya mung maging pari. Ninu mu aku maging sumbagal king aus ning Ginu king seminaristang iti. Yakung tinanggap pakalulu. Yaku naman ngeni ing mamie at midadake pakalulu karening bisang magnasang sumuyu king Apung Ginu. And let us also do the same, my dear brothers and sisters. Nung tune pin tinanggap tamung pakalulu at grasya king Apung Ginu, nung tune pin, dake tamu. E mu para kekatamu, nune iti para mu naman karing kaparatang tau. Amen. Manalangin tamu king mapaglunus tang Ibpa para king grasya bina tamung kailangan, ban parati tamung makapamatawad karing aliwa. Ngatang manalangin, Ginu, ituru mu keng mamatawad. Ginu, ituru mu keng mamatawad. Para karing obispu at pari, parati at matula la sanang makasadya king lagyu ning Dios para king pamangailangan dang kapatawaran ding tau karing karelang kasalanan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng mamatawad. Para karing talapamilatan da ring bansa, at aguyud do sa ring bansa king pamatawad da king metung at metung, at payapa rong ayareglu ring karelang e pamikaintindi. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng mamatawad. Para karing asugat a kapanamdaman, aranasan da sana king ating magit a tula king pamamatawad kesa king pamananggap kapatawaran. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng mamatawad. Para kekatang ngan makatipun keni, mikasikanan ta sang lub at kababan bang gawa king mumunang takbang papunta king pamamatawad. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng mamatawad. Ibpa, balu mu, balamu makina kaming maralas ming ulit-ulitan, patawaran mu ke karing utang mi, anting pamamatawad mi karing mikautang kekami. Iting panalangin maging metung ya sanang katatuan king aldo-aldo ming pamibie-bie, kapamilatan nang Kristo, Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung dan matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, iting magligtas a sakripisyung dara mi, ipagdala na ke sanang kapatawaran, ban keta ngening mititimawa kami king pamikasala, parati ke sanang maging kalugud-lugud keka. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King pamagmasusi mi kaniting Kuaresma, kamalyan mi tutulid mu, at kaisipan mi iyatas mu keka. Sasaupan mu kaming sumulung king kabanalan, at yampang me kekaming kalam ning bie alang angga, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit ming keka ligaya, lain makiabe lang tuknang babie kapurian keka, ngaming sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, king panibatan ning sablang kabanalan, uli na nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana deting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua neng tinape, pepasalamat ya keka at pirasu ne, binye ne kareng kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua neng kalis, pasibayu pepasalamat keka, binye neng kalis kareng kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para keka at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Dara mi keka ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Papakumbaba ming pagamu-amu king kami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ban miganap ya sa king lugud. Kambe nang Francisco, kekaming Papa, Florentino, kekaming Obispo, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at manenayang subling mie, at ding sablang meyaun a bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria ing Birhen a Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni anting metung a pamilya, maus tamu king Ibpa tamung atsu banua. Ipanalangin mu, ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan ming kasalpantayanan ing kekang banal a kapulungan, at pamayapan me pu ambilug a agpang king kaburian mu. Ika mabie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ngening mikakanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan nang Kristo. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pagdalan na ke sanang kapatawaran niting magligtas a sakripisyung daraun mi, ban mitimawa kami king kasalanan at parati keng maging kalugud-lugud keka. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristo, Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ume na ko king kapayapan, parating makasadyang mamatawan. Salamat king Dios. Magrasyang bengi pu kekayu ngan.